បាទសួស្តីមិត្តអរគ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់ Channel ខ្ញុំបាទពាក់ព័ន្ធនឹងមេរៀនរកលុយជាមួយ YouTube ក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញពាក់ព័ន្ធនឹងការដែលយើងយកវីដេអូបរទេសមកផុសណាមិនថាបរទេសទេឲ្យតែវីដេអូគេគឺយើងយកមកផុសគឺมันអាចរកលុយជាមួយ YouTube បានទេវាអាចនឹងខូច Channel ទៀតផងអញ្ចឹងមុននឹងចូលទៅកាន់មេរៀននឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចពាក់ព័ន្ធនឹងការដែលចូល Channel ខ្ញុំបាទដោយប្រាប់អញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកនរណាចង់រៀន YouTube ជាមួយខ្ញុំបាទត្រូវតែធ្វើតាមអ្វីខ្ញុំប្រាប់គឺជោគជ័យអ្នកនរណាបើសិនជាអ្នកនរណាគាត់តែមើលចោលថាមិនអនុវត្តទេគឺមិនអាចជោគជ័យទេដូចថ្ងៃនេះខ្ញុំចេញវីដេអូមួយពាក់ព័ន្ធនឹងការផុសវីដេអូចម្រោះតើវីដេអូហ្នឹង YouTube ព្រមអាប់ព្រូអត់អញ្ចឹងចម្លើយអ្នកនរណាដឹងហើយគឺអាប់ព្រូបើសិនជាអ្នកនរណាទៅរៀនជាមួយគ្រូផ្សេងដែលថាមិនអាប់ព្រូអ្នកនរណាអាចប្រាប់ឈ្មោះខ្ញុំបានគឺខ្ញុំឈ្មោះដុល្លារហ៊ីជា channel នេះគឺខ្ញុំនិយាយថា approve អញ្ចឹងមានថាបើសិនជាអ្នកនរណាយកទៅកន្លែងគ្រូផ្សេងគេប្រាប់ផ្សេងតែចំពោះខ្ញុំគឺខ្ញុំថា approve ខ្ញុំមានអំណាចអំណាងរបស់ខ្ញុំហើយក៏ខ្ញុំមាន channel ដែរ approve ជាមួយនឹង YouTube ដែរបើសិនជា channel គាត់ថាផុសចម្រោះអត់ approve ទេអ្នកនេះចូលទៅកាន់មើល channel គាត់ផ្ទាល់តើវីដេអូគាត់ផុសពីអីគាត់នឹងឆ្លើយទៅកាន់អ្នកនេះឧទាហរណ៍ថាគាត់បង្រៀនតែ Photoshop ទេ Photoshop ទាំងអស់អាហ្នឹងអូខេប៉ុន្តែគាត់មានវីដេអូ Photoshop ផងមាន Illustrator ផងមាន InDesign ផងមាន CorelDRAW ផងប្រភេទជា design ទាំងអស់គាត់នឹងឆ្លើយប្រាប់អ្នកនេះថាដោយសារវា category តែមួយមានថាវានៅអំបោក្រុមតែមួយសិតតែ designអញ្ចឹងមានថាចម្រោះដូចគ្នាបើសិនជាគាត់ design តែ Photoshop គឺ Photoshop សតណាហ្នឹងទៅហៅថាមួយ channel ដែលឯករាជ Illustrator គឺ Illustrator CorelDRAW គឺ CorelDRAW បើសិនជាវីដេអូទាំងអស់ហ្នឹងមិចចូលគ្នាក៏គេហៅថាចម្រោះវីដេអូដែរប៉ុន្តែគ្រាន់តែនៅក្នុងន័យមួយគឺក្នុងពាក់ព័ន្ធនឹង design តែប៉ុណ្ណឹងអូខេដូចអ្នកនរណាចូលទៅchannel Pro រស់យកការពិតតើគាត់ approve ដោយសារអ្វីណា YouTube approve ឲ្យគាត់រកលុយដោយសារអ្វីមិនមែនជាវីដេអូដែលគាត់ធ្វើ YouTube ទេគាត់ពីមុនអ្នកនរអាចចូលទៅមើលប្រវត្តិគាត់ដែលគាត់រៀបរាប់ពីប្រវត្តិ channel គាត់គឺគាត់ថតលក្ខណៈគ្រួសារគាត់ទៅលេងសួនទឹកគាត់ធ្វើលក្ខណៈវីដេអូបៀណាលេងសៀកតោះមកទៀតគាត់ចាប់ដើមទៅបដូរមកវីដេអូបង្រៀន YouTubeនៅពេលនោះហើយដែលគ្រប់គ្នាស្គាល់គាត់ដែលគាត់ថាគឺជាអ្នកលេងគេថា YouTuber តែអ្វីដែលគាត់ជោគជ័យនេះគាត់ជោគជ័យដោយសារ channel វីដេអូសៀកនៅពេលរយៈចុងក្រោយនេះគាត់បដូរមកទៅជាលក្ខណៈ compliant វិញអញ្ចឹងអ្នកអរហេតុយល់អត់នឹងហើយតែមិនមែនថាគាត់ជោគជ័យហើយគាត់បដូរមក content ហ្នឹងទេមិនមែនទេគឺដោយសារគាត់ធ្វើវីដេអូ original ទៅចាំគឺ originalអញ្ចឹងបានថាបើសិនជាអ្នកណាអះអាងថាវីដេអូចម្រោះអត់អាប់ព្រូទេអាចគាត់ឆាតចុះខ្ញុំបានឬក៏ឲ្យ channel ខ្ញុំទៅគាត់មើលទៅខ្ញុំជោគជ័យមិនមែនវីដេអូ YouTube ទេគឺខ្ញុំជោគជ័យដោយសារវីដេអូកាអូខេអ្នកនរឃើញហើយគឺ 359k ហើយវីដេអូអ្នកនរមើលឃើញវីដេអូទាំងអស់នេះសុទ្ធតែចម្រោះទាំងអស់ហើយប្រវត្តិ channel របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំរៀបរាប់ហើយគឺខ្ញុំ submit ហ្នឹងមុនខ្ញុំមករៀន YouTube ទៀតតែមួយរយៈចុងក្រោយគឺខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមករៀន YouTube នៅអ្វីដែលខ្ញុំចេះខ្ញុំចែកលេខចែករំលែកទៅអ្នកនរគ្នាព្រោះខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកនរគ្នាកុំឲ្យខុសហើយកុំឲ្យខាតពេលជាមួយនឹង YouTube បើសិនជាអ្នកនរជោគជ័យជាមួយ YouTube សូមមកកាន់ channel ខ្ញុំហើយបើសិនជាអ្នកនរចង់ជោគជ័យដូចខ្ញុំសូមរៀនតាមអ្វីខ្ញុំប្រាប់ខ្ញុំបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតគឺរៀនអ្វីខ្ញុំប្រាប់គឺទើបខ្ញុំអាចដោះស្រាយបានប៉ុន្តែអ្នកនររៀនពីខ្ញុំហើយទៅមើលអ្នកផ្សេងអ្នកផ្សេងអ្នកផ្សេងទៀតចូលចម្រោះចូលគ្នាហើយមកឆ្លើយថាវីដេអូចម្រោះអត់ approve ខ្ញុំអត់ទទួលស្គាល់ទេណាដោយវីដេអូថ្ងៃហ្នឹងគឺចេញមកហើយគឺខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយគឺចង់វីដេអូខ្ញុំប្រៀបធៀបថាតើធ្វើម៉េចទើប approve ជាមួយនឹងវីដេអូចម្រោះបាទវិញមកវិញគឺ playlist ឥឡូវចាប់ដើមរៀបចំឲ្យអ្នកនរងាយស្រួលយល់គឺមិនបាច់ចំណាយលុយទៅរៀនជាមួយសាលាឬក៏ជាមួយគ្រូផ្សេងទេណាអ្នកនរមិនចំណាយលុយទេព្រោះយើងពេលខ្លះអ្នកនរនៅតាមខេតឆ្ងាយអាចរៀនតាមអនឡាញក៏ត្រូវបង់លុយឯគេអញ្ចឹងខ្ញុំរៀប channel របស់នេះគឺមិនបាច់ចំណាយលុយក្នុងការ
rộ lôi cho mô yêu thú tê tí môi chấm nái lôi hơi bê khá thơ tơ ớt chốc cháy khát lôi. Ok, như chế chấm nói môi là nó nè nó nè cua dô cứ nè bê là dương bong lôi riêng ổ thơ mà rồi là nóng yêu thú riêng thà dạ bê mà tất mà rồi là rồi có cả lạc khai rồi có mặt khai bì rồi rồi có mặt rồi chắc này bong lôi kê đập bê bong chọc riêng chọc hai đập bê ớt mê mê tà ô phó rồi có phó vi tà ô tới vi bánh hát khát lôi nâng chắc cứ nhóm riêng trong channel playlist mới ai nào hay nghe sửa dối thì mỗi miền part one cứ basic the bone này trai tập luyện hay muốn học luyện nó hay xôm trận tị và sân chị ai xôm snap từ đây chúng muốn buôn bị tàu sân mỗi pi bay buôn tì pram cứ chia median để chấp làm rộ lôi chúng mua youtube hay tại buôn bị tàu hàng lớn cứ chia vay để hay cua tận đằng nơi từ đây muốn học chuyên châu từ bản lộ chúng mua youtube bạn mình tập năng tê tao dương châu mới đến tham ai chỉ môi năng ca po video ok chẳng nhóm mình nấy cứ chơi channel tha ở creative comment đại nhóm bằng ca đầm bảy thưa ca tê nè thưa ca tê channel chẳng nhóm mình video hay mình subscribe chấm nút đọc ok hãy các bạn disable đây mù là hết cứ vô video ok mà po cứ chop copyright ok bị disable thêm vào đó nè những cái này channel và lý thế nên người ta rụm lốp sứt rụm lốp chấp mập ok ta hỏi lấy nhóm hai nhọn này là bây giờ những post video về post từ việc mệnh trong nhóm upload video để những chơi cái này năng máu cứ những upload những chơi video để dùng download về kế nó nhóm post thằng đó thằng mà đòn ok nhóm post video này chẳng tìm mua nhóm miền download cứ chia video bỏ qua nhóm vô bỏ qua mà post ta post bàn ở nhà này chăm mơ thằng ngọt này ok, nếu cứ chia channel đại lập bảy đại quạt một riêng bẹp bòn nằng strategy chẳng ngó strategy bẹp bòn nằng cá win business có đôi chi ở YouTube nè có quạt mình mèn một riêng tay một này đã cứ quạt một riêng YouTube được kia nè còn là category và quạt nè playlist quạt cứ xem chẳng ngó và tay nơi mối sau tay là cái nào một riêng chẳng ngó tập phần nằng cứ việc là một riêng tại ba channel dương cứ ủa rồi là làm slo phong đa cẩm san phong nắng vía men hay vía vía chìm rõ vía chìm chìm rõ cả thay cái gì kia ta hỏi lấy dương mới vía chụp chọp ấy nick chọp là ấy hay dương thưa ca public nhé dương ai create playlist đã chỗ sell online skill ok online skill dương create vía tới ta mới tiếp thu cả public vô tài mà đòn nhé, nè, đang ở lấy những cái mọi khoản lại khối những đó à, thẻ những chào tiền nhé, những ai đã thẻ và quạt cháo đã cháu, lúc coi những time piệt, lấy mấy time piệt thì nhé, tụ bay chia bản thân chia via copyright, tụ bay chuyện đâu, cho nó chưa mấy cái nơi có copyright đây, lấy những bài đâu copyright thế, ok lấy những đặt bài, bài cái okay. Danny dan lock chẳng nào dan lock ok những public chẳng những mới scam phiền nó về những public phiền những châu tâm mới channel và dưỡng ta mẹ với cả lan lời channel dưỡng những châu tâm cần video cứ ở mẹ cả lan thì cứ dưỡng ai phó bàn thật ta ở đây những phó mùi tiệt ចំពោះនេះគឺ Iron Man Iron Man ហ្នឹងមើល view គេរហូតដល់រាយ100,000,000,000លានកោតណាមកកោតមានថា14លាន14លាន view ហើយយើងធ្វើការផុសហើយយើងធ្វើការលុប tag ចោលទាំងអស់ហ្នឹងអូខេដាក់ tag វិញក៏បានឬក៏ដាក់ស្អីវិញក៏បានណាដាក់ tag ដាក់ក៏បានមិនដាក់ក៏បានហើយយើងបង្កើតមួយទៀតថាថា movie អូខេcut movie mà ok movie movie ok create click cho movie chẳng video nó cho lại movie chẳng về miền đập buồn liền nên đập buồn liền hay thưa ca public ok
Okay, public. Tại public háo dương cho tất cả channel dương vén cho tất cả YouTube Studio Beta. Okay, nè, cứ admin này cài lại thế, cứ dùng từ tập học. Chẳng như cho tất cả video. Cái việc tập tại thuê cao và set on job này. Ok, ta ở đây dương cho tâm mượt ở nế, bà bà nâng ca vô video kia phó, dù tên kì. Chẳng để xa, YouTube studio bị update, chẳng cái lại nế, cái lại nế bà ta channel, wallet, meta, cái lại rung lộp sức. Rung lộp bà meta. Cái hai thầy kì. Khó cố ca kì, chẳng cái lại nế copyright. Chẳng như ai cho cái lại nế bán á, vì chẳng cái lại nâng thầm rộn là bây dương có copyright, vì chẳng cái lại nế, ná, vì khơi cái lại nâng. Nếu bây giờ chúng ta can channel nó cứ next my channel nè chúng ta đăng ấy nè chúng ta bây giờ chúng ta can YouTube Studio Beta vì đồng hành cái này nè cái tha ở đồng lộp sức cầm sức cho những ai chụp lại nâng máu vì đồng hành ta chúng ta chụp ấy kia nè cho copyright á bây giờ chụp lại nè ok vì đồng hành cái này nâng hay bây giờ chúng ta chọn mơ à cái này nè dương mạnh mơ lại nắng cứ mơ lại nè nè aperture other aperture nè chẳng biết tranh lại nè cái lại nhờ status and aperture dương chơi lại nắng máu vì nên rốt cho tất cả lại status and aperture được nè tóm tiếp dương ai cho tất cả video nè mày video á vì nên tranh load copyright claim tại mà đòn á nên cho copyright ok cho copyright claim tại mà đòn nè vì chênh lột lại này, cứ chênh copyright claim cứ vì ở chênh đôi chí studio beta và xanh ra classic vinh vì chênh bạn này và chênh cho cái lại classic á vì chênh lại này có thay thay copyright notice copyright notice lại này ở video á hay vì chênh ảnh này include copyright content và xanh riêng mơ nó khá nông use to studio beta vinh vì khó khăn tích thì mỗi chân ảnh mơ cái lại này nè để xa viết tớ ta cho phim phim chẳng vì ở toàn chạp ấy tại bật xin chính nào ổng nha phô lẹp bê mà tớ ổng bán cho mơ chẳng nào ổng nha vì nâng chênh cái lại nè à rùm lộp sức nâng lại lì bì tầm đó để xa nhóm cho bình môn tầm mùi ấy để xa nhưng lúc video chào hai viết chênh nhóm mùi ấy nè cái lại nè mình tầm mùi ấy tại bật xin nha video để cho copyright claim mà nhá copyright claim nè bật xin chìa vì lẹp bê bê tháng ngay vì nâng lộp lại lì bì tầm đó vì chạp được cái lại nâng mà tại lời nâng cứ dương ai lộp toàn bê bê lìa nha nhưng mà chạm mà không tiếc cứ ai lộp toàn bê bê lìa vì ọt chọp bình này dương tê vì khoan bà hai lại nít copyright claim nâng nít chỉ copyright claim vì có copyright nên nhưng bà hai là copyright tê vô cái lại nít vì ọt chọp community guideline chẳng vì chọp tê copyright bình chẳng copyright vì khách ngôn ngô chiêng community guideline ok à lấy dương chọp ấy nè chúng chọp mũi bằng tay vì nó port nó ngay tiết đọc November từ port chẳng mà xin chia video này bà dương ăn lộp thế vì nó chập mau cái này lùm đặt tìm bì vì chọp copyright strike này lùm tìm bì chẳng vì nó bằng hả bà xin dương chọp mũi tiết cứ channel nó khôi tại mà đoàn tại dương chọp copyright nhé ngoài muốn chọp copyright mũi bằng tay ở đây dương bằng hả nó cứ này em cho tất cả lại nhờ other adventure này dùng monetize dẫn cứ bán bật đấy nó ngay là tập hoa đại vô video kia hoa ok has been disabled your account welcome delete absent account approve chẳng vì ai dùng phát đầu absent associate nhé dùng ai phát đầu absent account ok tòa dùng change account từ vì enable vinh nhé ok và xin dùng change với enable account dùng vinh ok nhưng mà change thế còn tại channel này bà cả lãng nằm bây thư ca tại channel thì ok lấy những trang các bạn này những trang tới cứ vì ai ở dương ngồi về nhảy nè những trang được căn ở channel mùi nào trong máu cứ dương ai thử bạn tại những mặt trang thế nè ok nhưng còn là riêng mê riêng nên cứ bẹp bò nắng copyright claim chẳng copyright claim dương tư căn YouTube studio beta cứ mơ được lại như vậy nhé
lên mơ nó lại đôi chi YouTube Studio Classic vậy cứ Studio Classic vì bây giờ lại nít cứ copyright nó thì hay bây giờ lại nít including copyright content còn tại nó nong YouTube Studio Beta cứ tranh nó lơ video này tam đòn nó bây giờ lại cho video nó máu cứ bây giờ copyright claim ok này cái lại nít admin ấy bài hành thế cái lại nắng cứ bây giờ tranh nó tam nít tam đòn nè ok I validate nít cứ miễn tập năng đấy vì anh miền copyright claim thế ok chẳng xin không tha nên anh hiểu là việc mơ nợ copyright claim nợ lơ channel ở meta YouTube studio classic ở beta ấy là việc lốp cứ lốp chào thế nhé dương cho xong đó chạy lơ video này máu ok để delete edit tôi có delete anh nào chết delete nó delete nên nên delete ok delete video mình chào tới lại vậy và sân riêng ở ban mơ mà tết tới tới cứ việc về năng ti dưỡng châu làm đạp tỷ pí nữa thì chạy chạy tiết và sân chơi ở lúc thì chạy bay một ngày được mà tết viên châu làm tỷ pí cứ thằng con ấy cứ những thời rong chăm là họ đập hot để lại chỗ bay chia dưỡng thời gian lục video nâng cả đời nhá understand delete video chẳng video lục hay chẳng bị chạy ấy cứ dưỡng chơi game cầm vô video khi mà pho ấy nè à lấy em tụt video này ngày cái đó bị cho copyright em chop dương đằng hay nhé em tụt sẵn cứ channel này sản phẩm bảo riêng ở nia tại com chơi game vô video game mà pho ok chạm trả tiền com chơi game vô video game mà pho để cho copyright claim cứ bình hà bài này nó disable account ok ở con trang tập liệp liệp và năng tế còn để trong bằng hai là cái nào copyright status nó dương mơ cái lại nó không sử dụng beta ở con bye bye.